Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Mi fambul dɛm, una gud ivin, una gud aftanun, ɔ una gud mɔnin. Mi pipul dɛm, tide na di 16th of January, Una yɛri? 2025. Salon pipul dɛm, a dɔn kam to una egen tide. Bɔt tide we a kam ɛn we a dɔn kam so, yu no, a wan kam aks una a kwɛstyɔn. You see, it's unfortunate that pipul dɛn maynd dɛn dɔn bin med ɔp dat, yu no, ɛn dɛn maynd dɛn mek ɔp bikɔs dɛn het di trut. Si am se, Cash Box dɛn, dɛn wan pwɛl wi we. Yu no, Ibrahim dɛn, dɛn wan mek lɛkɛ se dɛn sabi sabi. Yu no, dɛn pipul dɛn ya, dɛn wan mek lɛkɛ se na dɛn fɔ kam tɛl wi wetin fɔ du. Dɛn luk wan kayn lɔk gem pan wi. So as a result, Dis wan na big, big prɔblɛm o. their minds are made up dat dɛn wan ya, wi nɔ fɔ alaw dɛn fɔ mek dɛn mɛsej resonate, fɔ mek pipul dɛn ebul bay dɛn mɛsej dɛm, or else wi yon karia dɔn finish. Ɛn nɔto se na alal karia o, na aramu karia. Bikɔs sɔmbɔdi we jɛnyuin fɔ chenj the lives of people, i go gladi fɔ pipul lɛk wi. Sɔm pipul dɛm, a wan aks una a kwɛstyɔn. Wetin una si in Salon? Wetin una, yu no, if a kin tɔk wan bad Krio, wetin una si pan Salon? Yu no, i jɔs lɛk we a mɛmba back in the days, sɔntɛm pipul dɛn go de, lɛk, yu no, tu lovers, man ɛn uman. Sɔntɛm di fambili go sidɔm de aks di ɔda pɔsin, wɛda na di uman, go se, "Wetin yu si pan da man de? Wetin una si pan Salon?" Yu si, ɔntil wi aks wisɛf dis kwɛstyɔn, wetin wi si pan Salon, wi nɔ go ɛva, ɛva ebul fɔ ebul ɔndastand wetin Salon made up of until you grasp that knowledge. Ɛn dis na di rizin we mek sɔm pan wi dɔn mek sacrifices over the years. Yu no, mama day, yu nɔ de ebul go bɛr am. Yu no, pipul dɛn de go Salon, yu nɔ de ebul go na yu kɔntri. You cannot see families and friends in that country anymore. Bikɔs wi state di fakt we fɔ mek pipul dɛm bɛtɛ na da kɔntri de. Ɛn Salon pipul dɛm, to some extent, mi frustration most of the time, it is because I don't see the value of Salon. Sɔm man go se, so wi we nɔ de vɛks, wi nɔ ebul si di valyu ɔf Salon. Ɔlman gɛt in we we aw i de andul in frustration. Fɔ mi, i de pen mi fɔ si pipul dɛn de sɔfa na Salon de lɛkɛ tide, ɛn to some larger extent, Africa. Luk we a si, lɛk, dɛn, yu no, Ibrahim talked about this na in audio, I think on Monday, ɔ Tuesday, we pipul dɛm na Congo, yutman dɛm, dɛn go ang dɛm, to fire, yu no, lɛk, death by firing squad. Dɛn ang dɛm. Dɛn kil dɛm. Dɛn se bikɔs dɛn, imajin, if na dɛn kɔntri de ya, di sistɛm dɔn fel these youths. Like, one of the greatest value in Africa right now, bikɔs dɛn se wi gɛt di youngest population. The system in Congo fail the youths. Bifo ɛnitin, na di yut dɛn fɔ ebul put dɛn on firing squad fɔ kil these politicians bikɔs na dɛn destroy dɛn future. But rather, di yut dɛn tɔn into sɔmtin bikɔs di sistɛm destroy dɛn fɔ mek dɛn, if ilɛk dɛn tɔn tifman sɛf, di sistɛm, dɛn kɔntri dɛn ya, pipul dɛn we dɔn kɔmit di wɔs kraym dɛn, dɛn de go bak fɔ mek dɛn actually go, mek dɛn integrate dɛn into di sistɛm bak. Bikɔs dɛn de si am se, dɛn de blem di gɔvmɛnt se na dɛn fel dɛn because of policies. But in Africa, dɛn tɔn di yut dɛn fɔ bikɔm lɛk, yu no, thugs. Ɛn dɛn dɛn ɛnd ɔp fɔ kil dɛn bak. Dɛn ang dɛn. Because up to this day, up to this day, up to this day, Salone pipul dɛn we de tɔk rɔbish, people do not see the value of Africa. Dɛn go si vidio dɛn nɔmɔ, dɛn se, "E, Africa gɛt one of the richest continents." Dɛn nɔ ebul kɔmprihɛnd am. Dɛn nɔ ebul ɔndastand that value. What do you see in Salone? What do you see in Sierra Leone? Do you see a country usay di drɔgs, lɛk fɔ mek mɔni frɔm drɔgs? Do you see a country usay, yu no, fɔ lɛ wi aplay fɔ grant? Do you see a country usay yu fɔ go wok na wataki fɔ gɛt yu chap chap? Do you see a country usay yu fɔ gɛt political appointment fɔ mek yu gɛt yu lane, fɔ mek una ebul go na wataki ɛn gɛt lɛk a lane usay una de tif? Do you see a country usay una de go na airport, mek dɛn mek yu nɔmɔ wan say na Salone airport, yu nɔ de po igen? Do you see a country usay dɛn fɔ gi yu kɔntrakt, mek yu nɔ po igen? Do you see a country usay dɛn fɔ gi yu kɔntrakt fɔ rɛs? What do you see in Sierra Leone? What do you see? Check yourself. Wetin yu si na Salone? Fɔ mi, Salone pipul dɛn, I see a country we full of wealth. Ɔl wetin i de wet fɔ, na fɔ gɛt the right ideas. We a tɛl una se 1.6 trillion worth of iron ore de na Tonkolili, it is not a joke. It is fact. Mek sɔmbɔdi kam, mek, ah, God. Ask yourself the question, why dis 1.6 trillion we Cash Box de tɔk bɔt so nɔ ɛva kam to light? Why? It's not a rocket science. It is because the policies being set for you guys is just messed up, destructive. They cannot see, lɛk, wetin dɛn de fel fɔ rializ. Yu si, luk lɛk, as a wach a vidio we Ibrahim pul tide, earlier, de tɔk bɔt di mpox, aw WHO dɔn allocate about $600 million fɔ di mpox. Yu si, Papa Gɔd. Dɛn WHO se 55% of that money will go to kɔntri dɛn we dɔn be affected by the mpox. Una si di rizin why mek dis alaki Minister of Health go anawns, lɛk, health emergency na Salone? Dɛn have to. Bikɔs dɛn mek, lɛk, dɛn se 55%. So out of that $600 million de, 55%, which is equivalent of $330 million, de go to kɔntri dɛn we directly be affected by it. So dɛn gɛt fɔ kind of, if yu nɔ tek tɛm, di kes dɛn gɛt fɔ bigin de inkris na Salone. Bikɔs aw yu kes bɔku, na so yu de gɛt di mɔni. You see, this is what they see in Sierra Leone. Dis na wetin dɛn de si. Aw fɔ mek mɔni na Salone. They cannot see beyond that. Wetin dɛn de fel fɔ rializ, we yu kind of lɛk de put pen in yusɛf, yu de destroy di reputation. This is the reason why that 1.6 trillion we de na Tonkolili, i nɔ go ɛva kam to fruition. I nɔ go ɛva kam to light. Wi nɔ go ɛva ɛnjɔy am. Official Because they are looking SLTV channel. At, sɔntɛm out of that 330 million de, we dɛn dɔn allocate to kɔntri dɛn, sɔntɛm ɔmɔs Salone go ebul, ɔmɔs wi go ebul lik pan 10 pɛn sɔlt? Sɔntɛm wi gɛt te, sɔntɛm na $50 million. Can you imagine? It's the mindset. Oh, God. Yu no, Salone pipul dɛn, I release an audio. Las nɛt, afta dɛn, a si, layk, dis nyuz abawt, layk, di ambassador being under house arrest for drugs. A bin tɛl una, dis kɔntri, wi kɔntri, Salon, di onli tin dɛn de mek mɔni frɔm, na frɔm grant, drugs ɛn taks. Those are their economic policies. Tax, drugs, or grant. A du an audio we a kɔl Drugnomics. We a se Drugnomics, a nɔ min se drɔgs nɔ miks o. A jɔs de se, a tray fɔ jɔyn drugs ɛn economics, ɛn dɛn tax ɛn economics, ɛn dɛn grant ɛn economics. A du an audio, I think, on the 16th of December. This is their policy, ɛn di tu tin dɛm, Fitin Bett rayt naw, na in de gɔn so. Di tu tin dɛm. In fact, ɔl tri de gɔn sɛf. Ɔl tri. Bɔt, layk, di tu bad tin dɛm we de damej wi kɔntri reputation, dɛn ɔl tu na dɛn sho so, mpox ɛn di cocaine we dɛn go tek frɔm dis, we dɛn go seize, we apparently we dɛn go put dis guy under house arrest na Guinea. I'm sure it is true because i luk lɛkɛ se it's all over the place. Yu si, hey, Salon pipul, yu si, mek Gɔd mek Samura Kamara succeed in this. It's like se a gɛt smɔl faith in Samura Kamara fɔ ebul chenj da kɔntri. It's like a gɛt smɔl faith. Big problem. Bikɔs, yu no, Salon pipul, what is going on in Salon? Hey, dis strategy we una de pan so, we dɛn ol politicians dɛn ya de pan so. A lɛk dis style, if una alaw dis style fɔ kɔntinyu, a lɛk Salon de over the next 100 years, Salon de ɛva bɛtɛ. Una go ɛva laki. Imajin when we were kids, we layt kam, wi de lɛk, "Layt dɔn kam, layt dɔn kam." Te tide, wi pikin dɛn de mit wi pan da laki de, dɛn stil de se layt dɔn kam. In this day and age, in this day and age, we di tin dɛn we wi nid, we wi gɛt, di wɔl desperately nid am. Yu no, so I listened a very disappointing audio today of What a Man. You know, I love this guy. But him trying to, but you see, I don't want to blame him. It's a family thing. It's a family affairs. But you see, I respected him to a level we a nɔ bin ɛva de fil se i go kɔmɔt frɔm an angle, trying fɔ difɛnd Ernest Koroma in quietness. What a Man Junior, Sylvanus Koroma, there is no justification at the face of the earth fɔ Ernest Koroma keeping quiet. No justification. I nɔ de tide, i nɔ de tumara, i nɔ de te go. No justification. Please, my brother, I advise you, don't. Don't do that. Don't do that. There isn't a justification for Ernest Koroma keeping quiet. He is a senior stakeholder, a custodian. There is no justification na dis wɔl fɔ mek Ernest Koroma kip kwayɛt. We democracy de na dis kayn state. Please, my brother. And to some extent, fɔ mek yu go ɛn tray fɔ justify the sacking of Sam Sumana. No, that I find that very, very provocative. Very provocative. Don't do that to me, brother. A beg yu na yu fut. Don't. The sacking of Sam Sumana, they quote the constitution in section, like, you know, very briefly, Salon people, without going into detail. Section 41 for, like, the election of, first of all, it said the election of president. It says, "No person shall be qualified for election as president unless," I know, like, you know, he's very good with his language, his English language. I know is a continuous tense. But mi brɔda, like, i se di election na ya. Election nɔto continuous process. It is also, is present at the time of the election, I want to believe. I mean, you're better than myself by English. But surely, it's continuous and present. So at the time, I don't want to believe that after ilɛkshɔn dɔn go, dɛn dɔn gi una di mandet. Ɛn if yu rid di subsequent subsections dɛn in dat, lɛk A, B to F, i de tɛl yu wɛn ilɛkshɔn dɔn tek ples. So I want to believe at the time of election, yu fɔ bi a citizen, yu fɔ bi a member of a political party. I don't want to believe this criteria is kind of like se it is continuous to your term. Bɔt lɛ wi ivin assume se it is continuous to your term. As lɔng as yu dɔn bi prɛsidɛnt, we dɛn dɔn ilɛkt yu. Bikɔs at di tɛm we dɛn dɔn ilɛkt yu, dɛn dɔn ilɛkt yu based on the decisions dɛn we dɛn mek. At the time, you were a member of a political party. Bɔt fɔ se i continuous, ɛn lɛ wi se sɛf it is continuous. But if you read the subsequent one, dɛn go tɛl yu se all persons registered in Sierra Leone as voters for the purpose of election. The purpose of election at the time to parliament shall be entitled to vote in the elections. So I want to believe the election, it's at a particular point in time. I don't think it's continuous. But anyway, lɛk mi nɔto Englishman, surely you're better than I do. But, you know, lɛk, lɛ wi se sɛf, it is continuous. But we Ernest Koroma luk at the bigger picture, would he have caused, like, such, like, lack of confidence fɔ go sak vice president? And we all know how they manipulate the APC political party fɔ tɛl wi se Sam Sumana lay se in na Muslim. If pɔsin disayd fɔ chenj tide, if mi we na Kristiɛn so a disayd fɔ chenj to Muslim tumara, usay na pɔsin yon de? Usay na pɔsin yon de? We know how they machinated like the whole APC fɔ gɛt rid of the guy. My brother, please don't do that. Don't do that. I beg you. Don't do that. Don't justify the quietness of Ernest Koroma. Naw yu de tray fɔ have a go at Mrs. Joe Koroma. Don't do that. Don't do that. I beg you. I was really disappointed. For as objective as you are, a positive-minded guy, don't do that, please. I beg of you, don't do that. No, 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 no. And I don't blame you. Na yu brɔda. No matter what, i ɛp yu na layf. I understand. But don't do that. Stay objective. If you don't want to say anything, just keep quiet. Please, I beg you. I beg you, please. There was no need for that. There was absolutely no need for that. Ɛn nɔbɔdi na dis wɔl go justify the quietness of Ernest Koroma. Again, the question goes to you. What do you see in Sierra Leone? Is it Ernest Koroma? Is it your brother? Is it family affairs? The question goes to you again. Like, it just makes me think. Is it Ernest Koroma? Is that what you see in Sierra Leone? No, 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 mi brɔda. I was so disappointed. You spoiled my day. No justification na dis wɔl nɔ de for the quietness of Ernest Koroma. I nɔ de. Wetin mi nɔ go du na fɔ tɔk bɔt tin dɛn se, o, Ernest Koroma du dis. We se i nɔ de out there in the public domain, public knowledge ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Bɔt fɔ se in quietness gɛt justification, i nɔ de. No, sa, i nɔ de. Anyway, Salon pipul, you know, I hate when something bother me. I don't like it. Ɛn dis na sɔmbɔdi we a no am fɔ bi so objective, clever ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Bɔt fɔ kam difɛnd Ernest Koroma, don't do it. Don't do it. You know, some people, what do you see in Sierra Leone? You know, a ple dis lovely song, Ibrahim in song. By the way, Salon pipul, this song is titled, you can go on YouTube, it's titled People Like You, and it's done by Gramps Morgan. So Gramps, so it's GRAMPS, Morgan, you know, Morgan Pharmacy. Da famasi de stil de na Salon. MORGAN. So Gramps Morgan. So GRAMPS Morgan. So the title of the song is called People Like You. You know, some people, what do you see in Sierra Leone? Yu si Salon disayd we fɔ go mek kwik mɔni via drɔgs. Yad rod fɔ drɔgs. Yu si Salon as a grant country, donor-driven economy. It goes back to wetin lɛk Auntie Zara se na wan forum. If yu dɔn kɔl mpox, how do you expect tourist dɛn fɔ kam na wi kɔntri? In fact, forget about tourists. How do you expect investors dɛn if dɛn wan go na da wi kɔntri de? Ivin bank dɛn. This is the reason why any exposure to Salone i dim very, very risky. Bikɔs Afrika kam de fɔs, dɛn si am lɛkɛ se malaria de de, siknɛs dɛn bɔku de. Dɛn wi de ad mɔ sik, wi de ad mɔ sik because of grant. What do you see in Sierra Leone? What do you see in Sierra Leone, Salone pipul dɛn? I know it takes education fɔ mek wi si, but over the years, Salone pipul dɛn, we did try. And if you try to fix more than you break, oh, the kind of who takes the time to help a stranger in the rain. There's a place for people like you. What do you see in Sierra Leone? Yu no, Salone pipul, a want mek wi meditate big on this question. Wetin una si pan Salone? Yu no, di ples we a de bɔt Salone, na lɛk we dɛn go aks wan pikin na eria we i de big, wetin yu si pan da man? No one else sees it. Bɔt da ledi, i si wetin i si pan da man. Da bɔy, i si wetin i si pan da gyal. Dɛn go de aks am se, wetin yu si pan da gyal? I go de se, una nɔ ɔndastand. That's the place I am with Salone. Can you see yourself in that place? Can you see yourself? Wetin yu si pan Salone? I know it takes education, it takes research. Bɔt Salone pipul dɛn, wetin yu si? Wetin una si? Personalize this question. Ask yourself, stand in front of the mirror and say, wetin a si big pan Salone? If you start to ask yourself that question, yu no wetin gɛt fɔ apin? Yu de du mɔ research about Salone. Do you see Salone as a place where you need bra fɔ gi yu len? Yu bra na wataki i de wok. I just want len. Oh, I just want connection to Maada Bio. Oh, I just want kind of like mek, yu no, lɛk wi nɔ kia about the people. Wi jɔs si pɔlitiks usay fɔ go mek mɔni, fɔ gɛt kɔntrakt, de na palimɛnt. Usay dɛn de kam dash wi fɔ pas dil dɛn na palimɛnt. What do you see in Sierra Leone? Aw yu si Salone? Wetin yu si? Wetin yu si? As far as your eyes can see. I think na di Baybul. I don't know if na we Gɔd bin de tɔk to, was it Isaac? Ɔ Abraham, we i se, "As far as your eyes can see, I've given it to you." It all depends how far you can see. It's yours. The problem we're facing as Salone, we're all blind. We cannot see. What do you see? When your days down here are through, up there for people like you. How far can you see? Is it Abraham? Se, lɛk, I think na Abraham we Gɔd se, "As far as your eyes can see, take it. It is yours. It is yours." What can you see? Wetin yu si pan Salone? What do you see in Sierra Leone? You see a place where you just want somebody fɔ gi yu len? Is Sierra Leone a place where na an to mɔt nɔmɔ yu nid? I listen to a brother, Hotmail. I de tɔk bɔt pipul dɛn fɔ go opin bank account. Hey, Hotmail, I understand the concept. I understand the concept for which you were saying that if you put money in a bank, you will get access to loan. But first of all, even di bank dɛn, do they believe that principle? fɔ mek di pipul dɛn go du am. Du di bank dɛn ivin biliv da prinsipul? Nɔto ya, a tink na yu bin tɔk am, Otmel, we yu se di MP dɛn ɔl, dɛn go gi dɛn 1 1 biliɔn lon. Na dɛn Maada Bio tek gɛda dɛn. So if dɛn lɛf palimɛnt naw, aw dɛn go pe da lon de? Se we doen, listen and share. Otmel, pipul dɛn de fɔ, so mek dɛn go opin bank akawnt, dɛn go put mɔni de tide, dɛn go pul am tumara fɔ chɔp mɔni. I understand the concept. But the environment fɔ de de. And I totally understand, I get it. Di wan dɛnsɛf, bikɔs dɛn bin se dɛn dɔn bigin pe pipul dɛn tru dɛn bank. Ivin di wan dɛn we de wok naw, dɛn gɛt bank akawnt. Bɔt we yu si dɛn pe dɛn, di nɛks de dɛn dɔn go klia ɔltin, makolon de. I understand the concept, my brother. But where is the environment? The people are suffering. Sote sɔm man, da osusu de, nɔto se dɛn wan jɔyn am o. Bɔt lɛk da osusu de, i de kind of like, yu no, di financiers dɛn gɛt wan tin we dɛn de kɔl onerous contract. Like they're tied in. They're tied in. Sɔm man, na dɛn de stat in biznɛs mɔni. Nɔto se dɛn rili want di osusu. But like it is onerous in a way. They're tied in. Wetin una si pan Salon Beng so? A no se bɔku pan wi nɔ si natin pan Salon bikɔs ɔl wetin wi wan du rayt naw na fɔ travul. All we want to do is to travel. In a way, sɔm pan wi dɔn giv ɔp pan Salon. But ask yourself this question. If tide, tide, di wetman kɔntri we yu de kam, dɛn transfa wi go Salon, una de bigin tek visa bak fɔ go Salon. It's the mindset, the mentality. The crooks, the rogue politicians. Lɛk di Kaifala Marah dɛn naw, we wan go mek gala fɔ, yu no, okada riders versus keke riders. Mek i go, oke, mek i go, way i nɔ go mek gala fɔ di dɔktɔ dɛn? Bikɔs dɛnsɛf de sɔfa, dɛn nɔ gɛt ped. Bikɔs dɛn nɔ miks pan idleness. Na una, na so dɛn ɔlwez lɛk fɔ yuz una. Mek i go mek gala fɔ di minista dɛn. Mek i go sɛl di mɛsej dɛn. Bɔt nɔ, dɛn de luk fɔ di least in society fɔ distrɔy una, fɔ go ful una, fɔ go styupid una. Mek i go kɔl di lawyers, lawyers. Until now, dɛn gɛt tu, di bar association and also like the law society. Mek i go mek gala fɔ dɛn. Mek i go mek gala fɔ di jɔnalist dɛn ɛn di parliamentarian dɛn. No, they're looking for the weakest links in our society. What do you see in Sierra Leone? Yu si Salon usay di First Lady de tif at ease? Yu si Salon usay dɛn de prɔmis una fɔ Lungi Bridge, dɛn nɔ bil am? Yu si Salon usay di prɛsidɛnt de fɔj risit? Yu si Salon usay dɛn de sak Auditor General, natin nɔ de kɔmɔt de? Natin, ayaya nɔ de kɔmɔt de. Yu si Salon usay dɛn de rez petrol prays, rɛs prays, dɛn nɔ kia. Yu si Salon usay APC de sɛl rizɔlt, they don't care. What do you see in Sierra Leone? Yu si Salon usay David Sengeh de tif mɔni, in papa. Yu si Salon usay, lɛk, di prɛsidɛnt de aras sɔmbɔdi we kɔs in mama, bɔt Sylvia Blyden, in de kɔs di mami, Sengeh in mama, bɔt dɛn nɔ de ol am fɔ lɛk, wetin na di cyber law. Is that the Sierra Leone we you see? Usay dɛn de pul, dɛn de pɛtishɔn APC MPs dɛn, i de wok, bɔt SLPP MPs dɛn, i nɔ de wok, and vice versa. It depends who that gets power. Is that the Sierra Leone you see? Yu si Salon usay KKY shinka una, bɔfkes, natin nɔ kɔmɔt de. What do you see in Sierra Leone? Usay di ACC bɔs de difɛnd the thieves and the rogues? Na in de even kind of like, you know, adjudicate over the issues. Salon pipul dɛn, what do you see in Sierra Leone? A de lɛf una naw. Una gɛt a good evening. And God bless una. Mi fambul dɛm, dis na una program, Salon Cash Box. Ɛn una tata, Thank you very much for listening.